예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시. Imaynalla kashankichis? Kunan ñawirisun palabrata San Mateo libropi. San Mateo isq'un t'aqayninpi uj ch'illayninmanta pacha ñawirisun. Jesusqa boteman yaykuspa rerqa qocha chimpaman llaqtanman chayarqa. Chaymantaq apamurqanku uj suchu runata phullupi wantumuspa. Jesustaq creesqankuta rikuspa onqosqata nerqa: Sonqochakuy waway, huchasniykiqa pampachasqaña, nispa. Leymanta wakin yachachiqkunataqri sonqonku ukhupi nisarqanku: kay runaqa ajinata parlaspa Diospaq contranta rimashan, nispa. Jesustaqri imatachus yuyasqankuta yachaspa nerqa: Imaraykutaq sonqoykichejpi saqra imasta yuyasqankichej? Imatataq aswan atikuqllata qanman suchu runaman ninaypaq huchasniyki pampachasqaña nispa ninaychu? Chayri sayarikuspa ripuy nispa ninaychu? Kunan rikuchisqaykichej runaj churenqa atiyniyuq kasqanta kay pachapi huchasta pampachananpaq. Chanta suchu runataq nerqa: Sayariy, phulluykita uqharikuspa wasiykiman ripuy, nispa. Chay suchoqa sayariytawan wasiman ripurqa. Runaqtaq chayta rikuspa manchachikorqanku, Diostataq hatuncharqanku chay hina atiyta runasman qusqanmanta. Kaykama ñawirisun. Ñuqanchis mana hayk'aq Jesusta qhawanchischu. Jesús kay pachaman hamuman karqa, imaynatachus pay tiyarqa, imaynatachus pay qhawarikurqa, mana ñuqanchay t'ukuriyllatapas atinchischu. Pero Bibliapi qhawarispa, Diospa sonqonta qhawarispa, haq'ay k'acha phanipi ñuqanchis fewan thaskirinchis Jesuspis churaspa ñuqanchis manchay gracias charayku qoyku. Mana yachankichischu hayk'atapunichus kayta gracias qoyku, chaqatapuni ñuqayku. Askha imas tiya tukuy ima ñuqaykuta pasawayku, imapis kachun ñuqanchis ruwananchisqa Jesús ruwanan ujinataj kashan chayqa, ñuqa chiqatapuni ma ima ruwayataqchu kani. Pero ñuqa hina wiñasaqtiy Bibliata ñawiriq kani. Chantapis Jesuspa palabranta qallarini ñawiriyta. Jesuspa palabranqa ñuqa qallarirqani uyariyta. Mana Jesusllachu kay 2000 qhipataña hamusqa, mana chayqa kay palabra kawsarishan. Kikillantataq kunan p'unchaypi llank'arisan. Chiqatapuni manchay k'acha karqa. Ashkha runas paykuna rinku iglesiaman cultunku tiyan, ofrendanku, oranku kanpis, chantapis waqarispa pesachikunku, hinapis Jesuspa sunqu sunqunchispi mana kashan chayqa chay palabraqa Jesuspa palabran ñuqanchispi llank'arinanta askha kutipi t'ukuyninchis chayta ujinamanta qhawarichiwanchis. Bibliata ñawirispa wataman ñawirinchis ujtawan hinamanta ñuqanchis Bibliata ñawirisaspa uj kuti, iskay kuti, kinsa kutita, kinsa kutika 20 kutipi ñawirispa chaypi mana kayqa uj ñawpaq kawsayllachu kasan, kaypi chiqatapuni kay palabraqa kawsarisan. Hinamanta Jesuspa sunqunta qhawariyatinchis. Hina kashan chayqa kay palabraqa ñuqa hinata hap'ini chay, ñuqa kay palabrapi creesaq chayqa kay palabraqa ñuqa ukhupi kawsaspa llank'arinqa ñuqapi. Pisimanta pisi kay kuraj wata iskay wata junt'asaspa kay palabraqa kay palabrata feynejta ñuqa hap'ikuni mana riqsisqayraykuchu mayman ruwasqayraykuchu manchay k'achapuni kay kasan. Ñuqa wawallaraq karqani mana atirqanichu mayqinchus allin kaqta mana allin kaqta, pero kawsayniy ukhupi ñuqa qhawariyatirqani Jesuspaq allin kayninta, ñuqa hinapi Jesusta qhawariyatirqani, ñuqa qhawariq kani imaynachus tukuy ima tifrarikusqanta. Kunan p'unchaypi tukuy suyusman rispa kay pachapi hatun kaq huch'uy kaq pastorespaq ñawpaqinpi kay Bibliamanta ñuqa parlarisani. Kuraqninmanta pastoresqa manchay k'acha qhawarispa ripunku. Imaynamanta hinata parlawaq Bibliamanta nispa paykuna ninku. Ñuqayku t'ukuriq kayku kay ñawpaq kawsay kasqallanta, pero Jesús kay palabrata ñuqata niwaq, kay palabraqa kawsaspa ñuqa ukhupi, chantapis hatunyari ñuqaq kawsayniypi, chantapis ñuqata apaykachawan, kayta qhawarispa manchay k'achamantapuni kasan. Diospaq ñawpaqinpi ñuqa manchay gracias quni. Ñuqa Kyonan Champalipi Colegio Qocham karqa chaypi. Chaypi uj director kasharqa Chon Wan Chon sutiyuq. Kay runaqa sumaqta inglés qalluta parlariq. Chantapis Estados Unidos kama rispa payqa iglesiasman riq. Coreapi ñak'ariykuna karqa, chantapis faltarqa imaspis y colegio kapuwayta munayku yanapawaykumanchu nispa payqa Estados Unidosman uj llaqtaman rirqa chaypitaq uj waynuku chimpaykuspa directorman nirqa ñuqa carpintero kani nispa ñuqa sumaqta kayta ruwarini nirqa. Qan ninki colegiota sayarichinaykita mana qullqiy kanchu, pero qanchus saqiwanki ñuqa Coreaman risaq chaypitaq obrata chay edificiota sayarichinapaq ruwasaq. Allin, allin, allin hina ruway nispa nirqa. Payqa carpintero karqa kanpis. Payqa sayaricherqa colegiota qhochanpi colegiota, chantapis payqa Coreapi qhepakorqa. Misioneroswan khuska pay kay obrata qallarerqa ruwayta. Chay ratupi ñuqa qhochanpi kasarqani. Chay ratupi payqa chay runaqa carpintero karqa, jinapis qhepakorqa Coreapi misionero kananpaj. Jinapi payqa uj juch'iy jallp'ata qhonchapi Champalipi ranterqa salón de cultota sayarinanpaj qallariyninpi. Pichus jamuj iglesiaman vaquerosta payman regalaj. Chay kutipi tantakusqanku 150 200 kama tantakusqanku. Misioneros ripojtin ni pipis jamusqachu. Chaymanqa evangelistaslla chayasqanku. Iglesia pay sayarin chayqa mana kawsariy aterqachu, chay sonqonta nanacherqa. Chanta misionero Ticta nerqa kay iglesiaqa kunan munani misionero Dicwan apaykachasqa kananpaj, pay qhochanpi kasarqa. Misionero Dicta niwarqa chayman rinaypaj, qallariyninpi chayman rispa. Chaypi uj estudiante tercero de primariamanta kasarqa, payta iglesiaman jamorqa. Qhochanpi ñuqa uj wata khuskaniyojta Champalipi kasarqani. Chaypi manchay k'acha tiempo karqa kawsayniypi, ñuqa jinata niy atini. Imaraykutaj ninku Champalipi nispa? Mana chaypiqa chunkachu, pusaj sillk'uypaj kilómetros nisqa. Ñak'ayta chayman rej kani, ñuqa qallarerqani Champalinejta rispa. Chaypi iskay maqt'as ñawpaqeyniyta risarqanku, ñuqata usqhayta thaskirerqani, imayna kasankichis nispa, imayna kasanki nispa parlanakorqayku. Chaypi iskay wayna kasarqanku, ñuqa paykunaman nerqani, Jesuspi creenkichischu? Ñuqa Champali iglesiaman riyku, chaypi inglés qalluta yachachiwayku. Ch'isiyayninpi askha kutita riyku inglesta yachaqanaykupaj. Ñuqa chaypi mosoj misionero kani chay iglesiamanta nispa. Paykunaqa paykunata llanthupi chukuykuchispa kay evangeliota paykunaman predicarqani. Askha kutita paykuna iglesiaman risqanku mana taripasqankuchu juchasninku pampachasqa kananpaj. Chay ratupi paykuna tarerqanku, jap'ikorqanku chay juchasninku pampachasqa kasqanta. Iskay karqanku. Chaypipuni predicasqanku. Iskay runa Champalimanta salvacionta jap'isqanku. Sumaj chay kasarqa, chaypi kasarqanku 10, 20, 30. Mana kuraj runas karqachu, chantapis puro waynas chaypi tantakusqanku. Sapa p'unchay tantakuj kayku, chaypitaj kunkayku p'akikunankama parlaj kayku, chay juchasniyku pampachasqa kaspa, Jesusta rejsispa, tukuy ima ñuqaypata cambian nispa. Chay ñan risani chaypis, chay ñanqa janaj pachaman risan. Jesuspaj llawarnin pampachan tukuy juchasniyta. Tukuy ima ñuqapi cambian. Llawarnin nejta ñuqa kay juchasniy pampachasqa, chantapis llimphu kani. Chay waynukusqa sapa ch'isi chaypi tantakuspa manchay k'achapuni chay kasarqa. Chanta tantakuyku oranaykupaj, ñuqa chaypi palabrata predicani, chaypitaj reunión de oración kasqanmanta sapa ch'isi tantakuj kayku. Chaypi pusaj sillk'uypalla karqa, 8 kilómetros nisuman. Wakinkuna bicicletayoj kanku, wakinkuna llajtakama bicicletapi runasta apaj kanku llajtakama. Ñuqataj sapallay bicicletawan rej kani, Champalikama chayaj kani. Manchay kusiypi ñuqa kawsakuj kani, manchay kusisqa kasarqani. Chanta uj wata khuskaniyojta niraj cuartelman risaspa Champalipi ñuqa kasarqani. Kawsayniypi Mana jayk'aj sin chay jina allin karqanichu jaqay tiempopi jina manchay kusisqa chaypi kasarqani. Uj kuti uj llaqta karqa astawan patanejpi Comchi nisqa chaypi tukuy barrio larwarisqa ñuqataq nirqani ñuqa riqsichinay tiyan chay bomberosman ñuqataq bicicletawan rato rirqani llaqtakaman chaypi runas tantasqa kasarqanku imata ruwasqanku imarayku paykuna mana rinkuchu nispa pero bomberospaj carronta qhawarispa ñuqa chayman rispa wicharikurqani uj wicharisqanrayku chay barrio larwarisan chay esquinaman chayarqayku chaypitaq carro mana allinchu kasarqa ñuqataq usqhayta ayqispa rirqani y tukuy llaqta larwarisarqa warmis chaypi waqasarqanku mayqin wasimanpis ñuqa yaykurqani chayman hayt'aspa punkuta yaykuq kani ñuqa t'ukurej kani chay nina larway chawpipi astawan allin kanman mikhunata waqaychana ñuqa mikhunata usqhayta urqhurqani chay ujnejpi uj sipakitu wawqi waway waway nispa pay qhaparisarqa ñuqa habitacionman yaykuspa wawata mask'arej kani mana chaypichu kasarqa wajnamanchus ripun nispa waturej kani chay p'unchaypi ajinamanta chaypipuni ñuqa periodicopi rikhurerqani sayk'urqani casi urmani kanpis chay ratomantapacha famoso qallarerqani kayta. Champalipi Champali manchay kusiyta quwan suyakunaypaj sapa ch'isi chaypi tantakuj kanku waynukus testificaj kanku predicaj kanku kay palabrata reunión de oración kaj y chunka phaninpi tukuy ripuj kanku manchay kusisqa kasarqayku chaynejta. Chaqatapuni cuartelman rinay karqa mas riy munarqanichu chantapis kay iglesia manchaytapuni gustawaj. Chaypi tukusqaykumanta karqa waj runa chaypi mana chayman riyataqchu kani chaypi waj iglesiata sayaricherqayku chaypi predicaj kayku tiempo pasqamanta Apcotonpi Champalipi Degopi kasharqani maymanpis rej kani maypipis ñuqa kaj kani ñuqa predicaj kani kay evangeliota. Chay ratopi mana suma ñuqa yacharqanichu pero kunan qhawarispa Jesús ñuqawan kasarqa chaypi uj jatun ch'ampa karqa llarqhay tiempo karqa chantapis karqa sayk'usqa kasarqani jinapipis Jesús ñuqawan khuska kasarqa chaypi samaq kani mana chay samayta maypipis qhawarinichu gozo suyakunapaj karqa chayta ñuqa mapamuwaj manchay jatunmantapuni graciasta qusarqani manchaytapuni mana qankuna chayta qhawariy atiwajchischu qayna wata ñuqa Latinoamericaman rini chay ratopi uj sacerdote wajyamuwarqa chantapis pay niwarqa pastor jamuy temploykuman nispa qan coro chaypi 15 chininita takiriman qantaq mensajeykita 20 chininita quwaj nispa imaynata uj sacerdote pay jina jinata parlanman ñuqa nispa nirqani ñuqayku 30 chininita chaypi takiriyku chay sacerdote manchay kusisqa tukuy runasninwan kasarqa ñuqa mensajeta qurqani juchas pampachasqa kananmanta perdón de pecado nisqa manchay gracias paykuna qusarqanku chaypi kasarqa 15,000 runas jina q'ayantin chaypi jamurqanku monjes chantapis religiososkuna jamurqanku chaypi kasanku monjes jina kasarqa paykunaqa tukuy sunqunkuwan kasarqanku chaypi 15,800 jamurqanku ma tukuy yaykuy atirqankuchu chaypipis paykuna kasarqanku ñuqa chayman rispa Coreaman kutirimuni Vaticanomanta paykuna mañasqanku ñuqa chay pastorwan tinkuni munayku yachaqayta paymanta nispa. Mana paykuna coreanopi qhelqamuy aterqankuchu, chanta comunidad coreanata waturisqanku, jinamanta coreanopi cartata paykuna apachimuwarqanku. Kaypi tiyan 70 sacerdotes, saqay palabra qan predicanki chay, allin kanman paykunamanpis predicanayki nispa. Uj wata pasqamanta ñuqa rirqani watejmanta, ñuqa t'ukurerqani 70 sacerdotesta predicayta, pero chaypi tantakusqanku 2500 jina runas, mana qhawariy aterqanichu mayqenchus pastor kasqanta, mayqenchus mana pastor kasqanta. Q'ayantin 3500 runas chayamurqanku, wakin runas wasinkuman kutirerqanku, jina watejmanta chaypi predicasarqani. Kay evangeliota chaykunaman predicasarqani. Chay ratumantapacha iglesiamanta kajkuna juchasninkuta pampachanku, q'ayantintaj ñuqa rini iglesiaman, maypichus kasarqanku ñuqaykumanta, paykunapis evangeliota uyarillankutaq. Imarayku ñuqanchis Jesuspi creenchis, mayqenta kasan chay, kay juchasninchis pampachasqa kasqamantapacha Jesuswan ujlla kaspa janaq pachaman rinanchis kasan, chay munaynin kasan uj cristianojtaqa. Ñuqa mana cristianismo qallarisqamantapachachu kashani, cristianismoqa kasharqaña, chanta ñuqa paqarikuni, Jesusqa 2000 qhepataña jamurqa. Tukuynejpi Coreapi cristianismo kasarqa, mana ñuqa yachaspa iglesiaman rirqani, uj p'unchay Bibliata ñawirispa. Ñuqa manchay k'acha qhawarirqani imaynachus juchasniy pampachasqa kasqanta. Chay ratupi pastor juchayuq kasqanta nej, ancianopis juchayuq kasqanta nej. Chayrayku ñuqata t'aqawarqanku iglesiamanta. Ñuqa t'ukuriq kani kanpis Jesús juchasniyrayku wañun nispa, pago juchayraykuqa pagasqaña nispa. Cheqapuni juchasninchisqa pampachasqaña kasan, Bibliapipis jinallatataq nin, tukuy juchallikusqankurayku, tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninta k'anchayninta mana taripayta atinkuchu, jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqa runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta niwanchis. Kay palabra cheqan runasqa, cheqan kasqanchis kayqa jina kay palabrapi kasan. Jesús ñuqarayku castigota jap'in, jina qhasillamanta Diosqa cheqan kasqayta niwan, juchasniypi tukusqaña kasqaña. Kay Bibliata ñawirispa, Bibliapi ñuqa ñawirini, Señor Jesús payqa ch'aqatasqa cruzpi wañu, jinamanta tukuy juchasninchis kacharichisqaña mayllasqaña kasan, mana uj kutillatachu 1000 kutis juchachakusqanchis. Ñuqa juch'imantapacha iglesiaman riq kani, mana ima yachaspa, iglesiaman risaspa, iglesiaykupiqa ujinamantataq Bibliamanta parlaq kanku, Señor Jesús juchasninchisrayku chaypi ch'aqatasqa wañusqa cruzpi. Chaypi juchasninchis pampachasqaña, ñuqanchis nejta Jesús wañun. Jinapis paykunaqa ñuqa kuraj yasaspa kay ujinayanchu. Señor Jesús wañun juchasninchisrayku, juchasniypis pampachasqaña. Bibliapi nin juchasniy pampachasqaña kasqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis llimphu kasqanchista, mana juchayuqña kasqanchista, chayta nisawanchis. Tukuyninchis juchayuq kasqanchista. Kikillantataq jinata ninku iglesiapi qhawarispa, kay Bibliallatataq qhawarinku kanpis, wakinkuna juchayuq kasqankuta nisanku. Ñuqari manaña juchayuqchu kani, jinata qhawarini, mana kaypi imachus mana allin kaypi kasan. Uj p'unchay ñuqaykujta karqa Práctica coromanta sapa sábado domingo cultupaj pay ñuqayku tantakuyku chay coro practicananpaj. Chaymantapis zirqayku rispapis tukuspa chay practicapi takiriyku runas q'illu camisawan hinata takiriq kayku. Takiykunas kay pachamanta. Uj p'unchay chay práctica tukukusqanmanta ñuqa rini ñawpaqman runastaq ñuqata qhawariwarqanku. Chay runa masisniypaq ñawpaqinpi ñuqa nirqani Bibliata ñawirini Señor Jesús qhillqasqa kasan huchasninchisrayku wañusqanqa. Hina kashan chayqa Señor Jesuschus huchasninchisrayku wañun. Payqa wañun yawarninta t'aqaspa cruzpi. Ñuqanchis huchayuq kanchis chayqa chayniyta munan Jesús qhasi wañusqanta chayqa mana hinachu kasan. Ñuqanchis chayta qhawarinchis kanpis chayqa mana kikinchu kaspa hina. Kaypi mana allinchupataq kasan? Mana kaypi allinchu. Señor Jesús huchasninchisrayku wañun, pero hinapis tukuy huchayuq kasqankuta nisanku. Mana kayqa mana allinchu kasan, imataq mana kaypi allinchu kasan? Jesús wañun huchasninchisrayku, huchayuq kanchis chay imapaq pay wañunri? Imaraykutaq Jesús ñuqanchisrayku wañurqa? Huchasninchis llimphuchasqa pampachasqa kanan karqa, ñuqanchis llimphu chayrayku kananchis karqa. Ñuqa mayqin iglesiapis kachu ñuqa qhawariq kani tukuypis yachachinku huchayuq kasqankuta. Iglesianchispiri? Ñuqa nirqani mana huchayuq kasqayta. Señor Jesús wañun cruzpi huchasniyrayku. Tukuy castigo huchasniymanta Jesús hap'in chaypi huchasqa mayllasqaña nispa. Paykuna manchayta mana chayta qhawarimunarqankuchu. Imarayku hina karqa iglesiapi? Pastorpis nin huchayuq kasqanta, anciano creesqanpis waranqa watas pay huchayuq kasqanta nisan ñuqanchis chiqan kani huchayuq kani nisuman chayqa. Ñuqa nirqani chiqan kasqayta, chantapis manuqa Bibliata allintachu riqsiq kani. Runasqa t'ukurispa qhawawaq kanku, mana ñuqa imatachus ruwanayta yacharqanichu chay ratupi. Kaypi sumaqmantapuni karqa, watiqmanta ñawiriq kani, hinamanta Bibliata ñawiriq kani. Watiqmanta ñawiriyatarqani mayqin t'ikay t'aqaychus kashan chaypi nishan chay Isaíaspi nin ovejas hina t'aqakusqanchista. Chay Isaías 53 kasan. Chantapis huchasninchista payman q'ipirichisqa nin. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaq kontranta. Uqharikurqanchisrayku huchachisrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa, hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchik aychan chay hina qhallasqa kasqanrayku sunquyachisqa kanchik. Bibliapi chiqatapuni nin hucha ruwasqanchista. Mana qhawayatirqachu t'unasqa kananchista, chayrayku wawanta Jesusta kachamurqa. Jesustaq castigota ñuqanchis niqta hap'irqa, hinapi payqa crucificasqa karqa. Chanta pay nirqa tukuchasqaña nispa. Chay niyta munan tukuy huchasninchis pampachasqaña kasqanta. Chanta nillantaq Romanos 15 t'aqayninpi 23 tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi qhawarisun imaynachus karqa Dios qhawarispa ñuqanchista haqay ratukama ñuqaqa San San iglesiapi chaypi tantaykukuq kayku, chaypi pachaj 50 jina tantaq kayku. Pastor nej Señor Jesucristo sutinpi orasun, huchayuq kanchis nispa. Tukuypis nej kanku huchayuq kasqankuta. Pero ñuqa Bibliata ñawirispa, ñuqa qhawariq kani kanpis, Señor Jesusqa wañun cruzpi, mana qhasipaqchu payqa wañun. Huchasninchisqa chaypi pampachasqaña kasqa. Jinapis payqa castigasqa karqa huchasninchisrayku. Payqa t'uqsisqa karqa Diospa contranta uqharikusqanchejrayku. Huchanchejrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Jinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchej. Aychan chay jina qhallasqa kasqanraykutaq sunquyachisqa kanchej. Tukuyninchej ovejas jina chinkarapurqanchis, sapa ujtaq munasqanchejman ñanta ripurqanchis. Ñuqanchisqa Jesus niqta kaypi llimphuchasqa kanchis. Ñuqa chay mana huchayuq kani nisqaymanta secta hinata qhawarqanku. Huk kutin ñanpi kasarqani, chaypi huk warmi kasarqa. Payqa miembro coromanta karqa. Ñuqataq sipaquito kin mayman risanki nispa nirqani. Hina ñuqa payta waturirqani. Ah, ñuqa risani chayman nispa, mercadoman ima risani nispa pay niwarqa. Huchasniyki pampachasqa kananta rininayki tiyan nispa nirqani. Kay sipakuqa manchay hatunmanta ñawinta kicharispa niwarqa, ah, waynapar nispa niwarqa. Maestros karqayku escuela dominicalmanta llikch'ari qan allinchu astawan allinchu pastormanta kanki, pastorman niy chayta ama ñuqata imatapis niwaychu nispa niwarqa. Ñuqayku mana allintachu apanakuq kayku kanpis, payqa chanta payqa hatunmanta niwarqa llikch'ariy nispa niwarqa. Hinamanta ñuqata toriyaykachawarqanku iglesiapi. Hinallamantataq ñuqa chayta ari niyman karqa, pero Bibliapi qillqasqa kasarqa. Mana kanchu pipis imatapis nichunku paykunaqa, hinata paykuna ñuqata toriyawaq kanku, ñuqa Bibliata ñawirispa. Ñawpaqta askha novelasta ñawiriq kani. Ñuqa karqa huk libro Castigo y Pecado Dostoyevskimanta, kay runaqa huk mamata chay manuna wasimanta wañuchisqa, maqaykusqa, chanta detective payta qhatiykachasqa. Kayqa sumaqmantapuni karqa, chuchaypi sayariq, ñuqa chayta kharkatiq kani chay librota ñawirispa. Kayqa sumaqmantapuni lluqsimurqa. Mana qullqiy karqachu kay novelata rantinaypaq. Hinapis ñuqa mañakuq kani yachaspa pichus libron kasqanta mañarikuq kani, tukuy ch'isi ñawirispa kutichipuq kani q'ayantin. Kay sumaqmantapuni lluqsiq, sumaqmantapuni karqa haqay libros. Huk kuti ñawiriq kani, iskay kuti ñawiriq kani, wakin kuti kinsa kutita ñawiriq kani. Kinsa kuti ñawirispa manaña sumaqchu karqa. Kayqa sumaqmantapuni lluqsiq Bibliapiqa huk kuti ñawiriq kani, 10 kutita ñawirini, 20 kuti ñawirini, wakin kutipi 100 kutita ñawirini kanpis. Mana imapaq kayqa fastidiochu kasan. Chay kawsarisan sunqu ukhupi kayqa sumaqmantapuni lluqsirin. Ñawisniy chaypi lliphirin, astawan lliphirin Bibliapi kicharikun, chaypi huchasniypis mayllasqaña. Kaypi llakisqa kasarqa huchaniqta, ñak'ariq kani huchaniqta, Imayna kanqa infiernoman risaj nispa hina manchay llakiypi kaj kani. Oxupar huchasniyki llimphuchasqaña mayllasqaña. Ñuqa chayta ñawirkani, chayta uyarispa hinaj kani, ari huchasqa pampachasqaña, mayllasqaña. Chay ratomantapacha Bibliaqa sumaqmanta kasharqa ñuqapaq huk kuti ñawirkani, iskay kuti ñawirkani, kinsa kuti ñawirkani, pachak kutita ñawirini, iskay pachak kuti ñawirini. Ñuqapaq kay sumaqmantapuni kasan. Huchasniyqa pampachasqaña kasqa. Chay khuchi millay huchasniyqa mayllasqaña kasqa. Mana karqachu pimanpis kayta ninaypaq, mana pipis karqachu, ni pipis uyariwaqchu, sapallay asikuq kani. Y manchayta kayta ñawirispa, ñawirispa, watiqmanta ñawiriq kani Bibliata. Bibliaqa ujlla rikhurin Bibliapiqa. Huchasninchis pampachasqa kananta. Hinapis chay kashan ñawpaq testamento, mosuq testamentopi Bibliapi kashan. Sapa kuti ñawiriyta huchasniy pampachasqaña. Ñuqa chay chhikata munayman kayta willayman, pero mana pipis kanchu. Huchasniy llimphuchasqaña kunan santo llimphu kani, Dios niwan llimphu kasqayta. Ñuqa kay niqta kayrayku manchay agradecisqa kasharqani. Tiyan huk runa masi Shinamsun sutiyuq iglesiapi. Payqa 15 wata kuraq ñuqamanta kasan. Payqa maypichus inglés qalluta yachaqan, pero payqa sumaqman parlarin inglés qalluta. Somsan hallp'api ñuqayku mana inglés parlay yachaykuchu, mana yachaykuchu, yachaykumanchu pay allintachu manachu allin parlasqanta. Payqa imata ruwarqa? Huk degoman rispa, chaypi tiyan organizaciones, iglesia evangélicamanta. Qankuna mana yachankichischu kayta chiqapunchari? Chaypi tiyan iglesia huertomanta, haqay huertomanta, Asociación Cristiano Evangélica Iglesias chaypi tiyan. Chaynapi payqa chay diácono iglesiamanta campomanta payqa manchayta chayman rin. Chaypi negocion kallantaq, wakin kuti chayman rin, thumchaman rin. Chaypi huk misionero kasarqa, chayman huk misionero chayamusqa. Chay misionerota Coreamanta apamusqanku. Chay misionerota Corea Holandamanta apamusqanku Keikap sutiyuqta. Payqa sut'ipuni qhawakun pay salvo kasqanta. Chay kutipi Coreapi. Chaypi 300 misioneros hina karqa, extranjeros karqanku tukuyninku. 300 misioneros karqa, paykuna ukhupi karqa misioneros watiqmanta paqarikusqanku, misioneros renacidos nisqa. Chaypi reavivamiento karqa, chay misioneros nej kanku hatun kaq munay, pero misioneros chayta hamurqanku qhawaq tukuypis huchasapas karqanku, tukuy coreanos huchasapas kasqankuta nej kanku. Paykuna mana allin parlarqanku, paykuna thich'ankuman karqa, chayrayku paykuna kamalla. Chay 300 misioneros ukhupi paykuna kama tantakuq kanku, chaypi 6 ukhu tantakusqanku. Chay misioneros watiqmanta paqarikusqanku, paykuna hamusqanku, tukuy huchasapas karqanku, paykunataq montepi sut'iymanta uraq kanku. Señor nispa paykuna qhapariq kanku. Chayta qhawarispa misioneros mana niyta atirqankuchu paykuna. Coreanos mana salvo kasqankuta mana atirqankuchu ninkuman karqa chayqa tukuy paykunatacha wikch'unkuman karqa. Chaypi chay 6 misioneros karqa, paykuna imata nerqanku, kaypi seminariota qallarisun nispa. Chaypi uj runa Sim sutiyuq rerqa traduciq, chay misionero Dipta traduciq rerqa. Chaypi misioneros tantakurqanku seminario qallarinanpaq, mana yacharqankuchu imantachus estudiantesta wajyanankupaq. Chaypi chay runa Sim chay anciano munta nerqa, manchay k'acha kay ancianoqa nispa. Hinata cartata payqa tifrarerqa anciano munmanta, kaypi seminariota qallarisun nispa. Chay anciano munqa wasi qayllalla tiyakurqa. Manchayta kachaykachaq, señorpan hamuy kayman nispa, ari ari anciano nispa. Imarayku imataq kunan ruwasanki, ñuqayku phullasayku nerqani, ñuqayku kunan samasani, seminarioman riyta munankichu nispa niwarqa. Ñuqa chaypipuni seminario sutita uyarerqani. Seminariopi imata ruwanku, cafeyta qusunqanku, chocolatesta nerqanku. Ñuqa chayman rirqani, chaypi tukuypis llarqhaypi kasharqanku, paykuna waqchas karqanku. Ñuqa chay toreawasqankumanta mana huchayuq kani nisqaymanta, chaymanta uj killa pasqamanta ñuqa rirqani, paykuna salvacionniyuq karqanku. Qallariyninpi ñuqa chayman rirqani chaypi chiqatapuni uyariq kani, inglés qallutapis entiendeq kani uchikanta. Paykuna inglespi parlaq kanku, chayta paykuna tifraq kanku. Yachaqay munarqani inglés qalluta, pero mana Bibliamanta palabra ñuqaman yaykuqchu. Ñuqa Bibliamanta palabrallata uyariq kani. Ñuqachus inglespi qhawariyman karqa chayqa, mana atiymanchu karqa kay fe kawsayta, mana pesachikunichu. Uchikan torpe kani kanpis inglés qallupi kunanqa, pero kay huchasniy pampachasqa kasqanmanta, ari nisqaymanta, chay iglesiaqa secta karqa, kaypi allan kaspa hinarqa. Tukuy chaypi tantasqa kaqkuna pisi karqanku kanpis, paykuna huchas pampachasqaña nispa predicaq kanku. Ñuqayku chaypi yachachiwarqayku, chaypi uj kaq entrenamiento tukukaporqa y wakinkunata wajyaq kanku iglesiaman. Ñuqa huch'illaraq wawallaraq karqani, mana pipis wajyamuwarqachu, ñuqa sapalla Apcotoman rirqani. Q'ayantintaq rispa iskay kaq entrenamientopi Champaliman rirqani, chaypi tukukaporqa, chaymanta cuartelman rispa, chaymanta kutirimuspa seminariota qallarirqayku. Chaymanta ñuqaqa Tellonpi qallarirqani, Quimchonpi qallariyku kay Evangelio obrata. Chaypi iglesia kasarqa presbiteriana sutiyuq Pumanta, Universidad Chunampi enfermería carrerapi, chaypi uj encargada karqa, payqa responsable internado warmismanta, chay oficinampi estudio bíblico sapa sábado kapuwarqayku, ñuqa riq kani chayman. Chaypi sipakus ukhupi, chaypi uj sipaku Kim Heyo sutiyuq karqa, wasinpi tatan karqa uj anciano, mamantaq diaconisa karqa. Paykuna apaykachasarqanku iglesiata. Kay panayninchis rirqa, sapa p'unchay riq kay panayninchis tatanwan khuska kay campañata ruwanapaq pastor Oxuparpata. Ñuqataq mana qunqay atinichu. Ñuqa cuartelta tukuchaspa manchay k'acha p'acha karqa, ñuqaypata p'achay ujina karqa. Chaypi uj wawqi masi ñuqa payta riqsiq kani, payqa uj wata kuraq ñuqamanta karqa, paypata trajen karqa, pay pisillamanta casarakusqa. Phuman chayarqani, chaymanta waynas chayamurqanku estacionman ñuqaykuta taripaq, tukuypis sumaq p'achallisqa kasarqanku, sumaq sakuwan churasqa. Phun uj campo karqa kapis astawan allin Apcotonmanta karqa chay llaqtaqa. Chay wasinman chayaspa chay wawqiqa cambiakuy p'achaykita niwarqa. Imarayku nispa ñuqa nirqani, qan uyariway kasuway p'achaykita cambiakuy nispa. Payqa astawan hatun karay ñuqaymanta karqa, p'achanpis astawan hatun karqa ñuqapaq. Chay p'achataq payman mayaykukchu. Chayrayku chayta churakuspa campañata iglesiamanta ruwanaykupaq rirqayku. Uj semana pasqamanta chayqa musphaypi hinalla karqa. Chaymanta kaqkunapis tukuy huchasninkuta pampachasqanku. Chay kuraqkunalla chaypi mana taripay atirqankuchu, mana arinay atirqankuchu. Chaypi sumaqmantapuni pasarqayku. Puncianmanta iglesia, Chinchomanta iglesia, Xincho, Sencho iglesiamanta y askhas chaypi salvacionta hap'inku, ashkhas nirqanku ñuqaypaq suyayniy sumaq kasqanta. Kaymanta ñawpaqman sumaq kanqa nispa mana yachanichu fracasanaytachus manachus may yachaqchu kani. Hinapis kunanqa askha tiempoña pasarpayan chaymanta. 10 wata, 20 wata, 30 wata, 40 wata. Tiempo pasarpayanña. Ñuqa qhipata qhawarini chaypi testimonio tiyan, chaypi Diospa ruwayninta qhawarini. Musphaypaq hina kayqa sumaqmantapuni kasan. Uj runata ñuqata hina Dios llank'an ñuqapi, y hinapis kay pachapi. Mana yachanichu iglesia salvos kasqanta ñuqanchismanta hawapi, ñuqanchis salva iglesia kaspa hinamanta qallarinchis kay obrata. Kunan p'unchaypi askha pastores Coreamanta nisanku ñuqanchis kikin predicasanku. Mana ñuqa uyarinichu paykunaq predicanta. Askha runas kunanqa kay evangeliomanta interesasqa kasanku. Hinamanta askha runasta qhawayku eventospi. Ha ñuqa waj ladoman sino kunan ripusani. Señor Jesusqa kay Bibliapi qhawarinchis. Manchatapuni gracias quni kayrayku. San Mateo 9 t'aqayninpi niwanchis. Jesusqa boteman yaykuspa rirqa qocha chimpaman llaqtamantaq chayarqa. Chaymanta apamurqanku uj suchu runata phullupi wantuspa. Jesusta creqkunata rikuspa unqusqata nirqa: Sonqochakuy waway, huchasniykiqa pampachasqaña nispa. Leymanta wakin yachachaqkunataqri sonqonku ukhupi nisarqanku kay runaqa ajinata parlasan Diospa contranta rimasan nispa. Jesustaqri imatachus yuyasqankuta yachaspa nirqa: Imaraykutaq sonqoykichikpi saqra imasta yuyasankichik? Imataq astawan atikuqlla kanman suchu runaman ninaypaq huchasniyki pampachasqaña nispa ninaychu, chayri sayarispa ripuy nispa ninaychu? Kunan rikuchisqaykichik runaj churinqa atiyniyuq kasqanta kay pachapi huchasta pampachananpaq. Chanta suchu runa nirqa: sayari phulluykita uqharikuspa ripuy nispa. Chiqatapuni hina karqa. Ñuqa qallariyninpi kay evangeliota Quinchonpi predicani. Seminariota ruwasaq nispa t'ukurirqani Quinchon huch'uylla nispa chayrayku Degoman hamurqani. Waway uj watachakusqanmanta ñuqa rini Degoman. Dego llaqtapi 72 watapi, 74 watapi waway paqarikun, 76 watapi, 76 watapi chaypi qallarin kay seminario. Padonpi chaypi tantakuq kanku 150 runas hina. Ñuqa seminario ruwasaq nispa y chaypi kaqkuna niwarqanku escuela misionera chaypi ruwakun misionerosta yachachinchis, chaypi sayarin misioneros. Maypi ruwanki? Salón de cultopi nispa. Paykuna chayta uyarispa mancharikun. Imata mikhunqanku? Mikhunata nirqani. Pastor ni qampatapis mikhunayki kanchu, imaynata paykunaman mikhunata qunki nispa. Chaypi 2 sipakus yachaqkuna chanta 3 qharis karqanku, chay 5 karqanku. Chaypi panayninchis niwarqa: chiqatapuni uj warmi yachaqaqkunata mana atikunchu 5 qharista sayarichinata. Ñuqaykuqa mana warmista wakichisakuchu, mana chayqa qharista wakichisaku yachachisaku. Paykuna misioneros kasaspa qallarirqayku extranjeroman kachayta misionerosta. Kayqa musphay hina karqa. Maymanpis rej kayku sapa kuti, maymanpis chayaj kayku tukuy tijrarin, tukuyta qhatatinku, tukuy salvacionta jap'inku, manchayta paykuna kayta t'ukurinku. Runasqa uj juchasapa ñuqa jina juchasniy pampachasqa kasqanmantapacha uj cheqan runa tukuspa Señorpaj ñawpaqenpi, uj runa ñuqa jina predicaj kani, runastaj kayta uyarispa salvacionta jap'ej kanku, chaypi chay escuela misionerata qallariku. Maymantaj riyku chanta? Kaypi jatun manifestación sayarin. Uj kuti wawqi masi Kim Kimson payqa carcelmantapacha cartata chayachimuwarqa. Kay runaqa cuartelpi kasarqa. Carcelpi kasarqa. Uj runa carcelpi kasajtin pena de muerteta payqa soldado kasaspa runata phisqa suqta runasta wañuchisqa. Pero kay wawqi masi Kim Kimson payqa pandillero jina tiyaj. Y kay uj runari? Kay uj kaj runari pena de muerteta jap'isqa, payqa jinapis tranquilo kasarqa, ma entiendey atiqchu imarayku jina pay kasqanta, chanta payta waturqa. Karqa payqa disparasqa suqta runasta, chayrayku pena de muerteta sentenciasqanku, chayrayku ma yacharqachu pay jayk'aqchus wañunanta, jinapis payqa tranquilo kasarqa. Kay runaqa ñawirispa libruyta payqa juchasninta pampachasqa, kayqa sumajmantapuni kasarqa. Kim Kimson payqa cabecilla karqa pandillerospata. Mana entiendey aterqachu para mayqa, mana jayk'aqpis payqa iglesiaman risqachu. Chantapis kay libro perdón de pecadomanta karqa. Wawqi masi Kim Kimson payqa qallarisqa ñawiriyta kay librota. Tukuy tutantin pay ñawirisqa. Ñawiriq ma imatachus entiendejchu, kayta waturisqayki nispa ch'isiyayninpi payqa askha kutita payta waturispa sut'iyayninpi sut'iyasaqtin payqa karumantapacha Kim Kimsonqa uj pandillero sut'iyasaqtin karumanta chay chhika juchasnin llimphuchasqa kasqa. Payqa manchayta t'ukurispa chayta qhawasarqa. Kay runari cárcel ukhupi jinamanta pay imata ruwarqa cuartel ukhupi? Payqa encargado calefaccionmanta karqa cárcel ukhupi, chantapis ninata jap'ichinan karqa. Y uj alambreta khuchuspa payqa chayta qhaqospa uj p'unchay chaypi guardia kasarqa kaypi uj kuti payqa maqanakurqa uj runa masiwan, chay guardiataj ujnin kajman favorninman sayarisqa, chaymanta chay metalta afilasqanta kunkaman churaykuspa ñuqa chiqnikuni kay kawsayta, mana pipis runata jinachu qhawariwan, chayrayku carcelman chayamuni, kunan waj pachaman riyta munapuni, sapay mana wañuy munanichu, qan ñuqawan khuska rinki nispa pay nerqa. Guardia chaypi ullpu kasharqa, chay habitación ukhupi iskaynillanku kasarqanku. Chay guardia chaypi wañusharqaña tukuy tutantin chaypi, tukuy chaypi waturqanku, t'ukurerqanku, chaypi waranqa guardias kasarqanku, chaymanta uj columnata paykuna chaypi sayarerqanku, chaypi perqata jusk'uspa chaypi guardia kawsarerqa. Chay ratomantapacha Nipis King Kimsontaqa allinpaj qhawariyta aterqankuñachu. Ima tiempo chayamojtinpis, uj tiempo chayamojtin uj runa manchay k'achata payta invitasqanku wawanpaj rejsikapunanpaj. Pero kay runaqa uj pastor karqa, kurajña karqa kanpis. Chanta pay nerqa King Kimson wasiyki ukhupi tiyan uj secta uj supar sutiyuq nispa. Mana paywan tinkunaykichu tiyan nispa. Chay runaqa karqa pichus chay pena de muerteta tarej karqa. Payqa librota King Kimsonman qusqa. King Kimson ñawiriyta qallarerqa sut'iyasarqaña. King Kimson chaypi juchasninta pampachasqa karqa chaypi. Chayqa musphaypaj jina karqa. Chay ratupi kawsanan karqa watasta tiyaspa carcelpi, chaymanta lluqsispa ñuqa carcelman kutirinay tiyan watamanta kutimusaj nispa payqa llakikuq. Chanta pay waturqa pichus chay runa pena de muerteta tarerqa chay pay librota payman regalarqa. Chay librota qhawarispa direccionniyta qhawarispa pay cartata chayachimuwarqa. Chay carcelpi tukuchanki chay hamuy iglesiaman nispa nerqani, paytaj iglesiaman chayamurqa. Chaypi pay uj wata junt'ata kasarqa, mayma ruwaspa, pichasllapa, llimphuchaspa, bañusta pichaspa. Payqa kusisqa kasarqa. Wakin kuti chaypi suqta killata kasarqa, suqta killamanta kutirimuwarqa. Wata junt'ata payqa mana carcelman kutisqachu, chayrayku kusisqa kasarqa. Uj watamanta ñuqa pay seminarioman yayku nispa nerqani. Pay seminario tukuspa manchay k'acha panayninchiswan kasarachiyku. Chay wawqi masinchis King Kimson chiqatapuni pay evangelio obrapi payqa astawan sumajmanta 10 kuti 20 kuti astawan ñuqamanta llank'arin. Sapa uj pastorta qhawarin chayqa payqa mana King Kimsonchu kasan, mana uqsuchu. Dios ruwasan kaytaqa. Chay sut'itapuni qhawakun. Ñuqanchisqa kay juchasninchis pampachasqa kasqamantapacha parlanchis imaynatachus janaj pachaman rinanchista, chiqatapuni chayta parlanchis kay evangeliota parlarispa tukuy runasman tarispa juchasninchis pampachasqa kasqanta Jesucristo niqta yawarnin t'akaspa payqa llimphuchawanchis. Chay sunqunchista ujllata ruwaspa Jesuswan kawsayninchis manchay k'achapi tukun. Ñuqa Seulman hamuni, ñuqanchispata tiyan uj revista chayta publicayku. 1000 jina sapa killa chayta jayk'ata 100,000 nerqani chayta publicakunanpaj. Kunan kay libroqa chantapis manchay riqsisqa kashan chayta qhawarispa chay chhika runas kutirinku Señorninchisman. Ima niyta munaykichis kaypi ñuqa? Qankunaqa Jesuswan khuska parlariychis. Ch'inllapi sunquykichis ukhupi willaychis imachus ñak'ariniykichis, Señor kaypi kasani, jina kasani nispa, yanapaway nispa mañakunaykichis tiyan. Imaynataq iwana tiyan wawayta, Señor. Qankuna niqta Jesuspa nisqanta uyariychis. Kunanqa mana aychaykichischu, mana chayqa kay kawsayqa Jesús niqta apaykachasqa kachun, jina kawsakuychis. Qallariyninpi mana yachankichischu manachus kanqa chayta, pero Jesús huch'uy kasaspa, santo kaspa, chayta phirichispa, chay qhawarisun Jesuspa atiyninta qhawarisun chayqa mana kanchu astawan bendecisqa kawsayqa chaymanta hawapi. Ñuqaqa 80 watayuqña kani, kuraqña kani kanpis, hinapis kusisqa kani, kusiypi tiyakuni. Juchasniy pampachasqa Ñuqa hayk'apis Jesuspaj ñawpaqenman chimpasaj. Jesús yanapawan kunankama chayrayku graciasta quni. Kunan Señor Jesús apamuwan para chay suchu runata hinapis pay payta thaniyachin. Imaynachu Bibliapi kasan, Jesús kaypi kasan. Chay feywan qankuna Jesuspaj ñawpaqenman rinkichis chayqa Jesús llank'ayta qallarinqa qankunapi. Mana creenichu uj runa ñuqa hinapi llank'anman nispatachu t'ukurinkichis chayqa, pero qankuna qhawarinkichis ujmanta uj kay ñak'ariy tiyan ma kay lluqsinchu qankuna Jesusman willankichis chayqa chay sunqu qankunapi lluqsinqa qankuna orankichis chayqa qankuna qhawariy atinkichis Jesús imatachus qankunapi llank'arin chayta. Qankuna ma qhawankichischu chayrayku mana allin yachankichischu. Jesús huchasniykichista pampachan y qankunawan khuska kunan pay kashan. Chayrayku imawanpis piwanpis tinkuychis kunankama atiyniykichisman hina yachayniykichisman hina ruwarqankichis. Pero qankuna Jesucristopi confiaychis hinata ñuqa ruwarqani kay pacha hunt'api waranqa runas huchasninkuta pampachakunku chaypi kusiypi kanqanku manchay k'achatapuni kunan p'unchaypi pisillamanta Indiapi hatun kaq iglesia kay pachamanta chaypi waranqa runas tantakunku ñuqa chaypi campañata ruwani chaypi waranqa runas huchasninkuta pampachanku. Manchay gracias quni Dios chay hinamanta llank'arisan kunan tardepis ñuqa risani África suyuman chaypi uj semana hunt'ata kasaj chaypi khuskas kay evangelio obrata ruwasaqku manchay gracias quni mana atiyniyuq kani kanpis pero Diosman graciasta quni pay llank'arin ñuqapi tukuy qankuna kaypi kasankichis Diosqa kunanmanta ñawpaqman manaña qankunachu kankichis mana chayqa Dios llank'arin. Dios apaykachasunqachis Dios yanapasunqachis y oraspa rinkichis chayqa qankuna ujllata Dioswan ruwankichis chayqa qankuna niqta Diospaj atiynin qhawarikunqa. Diospaj atiynin chayta qhawarichikunqa. Qankuna niqta qankuna qayllalla kashan chaykunapis tatas ashkha runas paykuna tarinqanku huchasninku pampachasqa kananta. Paykuna kay graciata hap'inqanku. Kunan ñuqanchis Señor Jesuswan khuska tiyasanchis. Kunan Señor Jesús llank'anqa ñuqanchis ukhupi chayqa Señor Jesuspi creenkichis chayqa kawsayniykichis qankunata manchayta lliphirinqa santo kanqa. Chantapis kay bendición hatunmanta mirarinqa chaypi confiani. Pachi, pachi.